Selamat pagi. Selamat pagi. Pagi, pagi, pagi. Kita belajar wujud nyata. Raih mimpi wujudkan cita-cita. Generasi emas Indonesia. Belajar Pancasila, tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila. OSIS hari ini pesan dan bahagia Kebinekaan global kita, gotong royong, berjiwa mandiri, berpikir kreatif dan bernalar kritis. Perbedaan bukan suatu halangan untuk kita saling bergandeng tangan. Bhinneka Tunggal Ika, semboyan negeri kita yang harus kita jaga bersama. Belajar Pancasila, tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila, cerdas bergerak berintegritas. Beriman dan bertakwa. Ayo memilih apa yang kau suka. Oke, kita beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Belajar Pancasila, tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila,